Start deinen Morgen mit diesem Kraftvollen, etwa 3.000 Wörter umfassenden Affirmationsskript, das Dankbarkeit, Selbstvertrauen und spirituelle Ausrichtung fordert. Es ist ideal für täglich Ritual, mit einem beruhigenden, warmenden Ton, der Fans von Achtsamkeit, Selbstliebe und dem Gesetz der Anziehung anspricht. Dieses Skript inspiriert dich, voll und Triumph zu manifestieren und deine Energie mit dem Fluss des Universums in Einklang zu bringen. Verbindung zum Morgen. Morgen, liebe Seele. Atme tief ein und spür den sanften Rhythmus des Lebens in dir die Welt erwacht, und du erwachst mit bereit, diesen Tag mit Sinn und Kraft zu beginnen. Schließ für einen Moment die Augen und verbind dich mit der unendlichen Energie des Universums. Du bist hier, in diesem heiligen Augenblick, ein strahlendes Licht, bereit, deinen Tag mit klarer Absicht zu entfachen. Lass uns dies Reise gemeinsam beginnen, dein Herz, deinen Geist und deine Seele mit dem göttlichen Fluss der Möglichkeiten in Einklang bringen. Umrmung der Dankbarkeit. Bin dankbar für diesen neuen Tag. Mein Herz ist erfüllt von tiefer Wertschätzung für den Atem in meiner Lunge, die Warm der Morgenson und die unzähligen Möglichkeiten, die auf Michigan warten. Ich denke für die Liebe, die Michigan umgeht, die stark, die Michigan tragt, und die Erfahrungen, die Michigan vermen. Jeder Moment meines Lebens hat Michigan zu diesem Jetzt geführt, und dafür bin ich zutiefst dankbar. Das Universum unterstützt Michigan, und ich auf mein Herz für sein Geschenk, ich denke für meinen Körper, der Michigan durch dies Welt tragt. Ich sein Kraft, sein Schönheit und sein Widerstandsfähigkeit. Ich bin dankbar für meinen Geist, einen Garten voller Gedanken, den ich mit Positivität und Sorgfalt pflege. Ich denke für mein Seele, ein Licht, das in mir liegt und Michigan zu meinem Sinn führt. Das Universum schenkt mir voll. Und ich nehme es mit offenen Händen an. Ich bin dankbar für die Menschen in meinem Leben, die Michigan inspirieren, herausfordern und lieben. Ich denke für die kleinen Freuden, das Zwitschern der Vogel, der Duft meines Morgenkaffees, das Gefühl von weicher Bettwäsche auf meiner Haut. Jeder Augenblick ist ein Geschenk, und ich entscheide Michigan, sein Schönheit zu sehen. Dankbarkeit. Durch Michigan, hat mein Schwingung und verbindet Michigan mit der unendlichen Liebe des Universums, in Einklang mit göttlicher Energie. Ich bin im Einklang mit dem Universum. Mein Energie fließt mahilos, wie ein Fluss, der ins mir mundet. Ich richte mein Gedanken, Wort und Taten auf die Schwingung von Liebe, voll und Möglichkeiten aus. Das Universum wirkt stets zu meinem Besten und führt Michigan zu meinem höchsten Wall. Ich vertraue auf den göttlichen Rhythmus meines Lebens und weiß, dass jeder Schritt eines größeren Plans ist. Ich offen mein Herz für den Fluss der universellen Energie. Ich lasse Widerstand los und lasse Signungen in mein Leben strömen. Ich bin ein Magnet für Möglichkeiten und ziehe Erfahrungen, die mit dem Sinn meiner Seele übereinstimmen. Mein Gedanken sind kraftvoll, und ich will Michigan auf Positivität, Dankbarkeit und Wachstum zu konzentrieren. Während ich Michigan mit dem Universum verbind, trete ich in die voll meines Potenzials, ich bin verbunden mit der unendlichen Weisheit des Kosmos. Meine Intuition ist mein Kompass, ein leises Flüstern des Universums, das Michigan leitet. Ich vertraue meinem inneren Wissen und gehe mit Zuversicht voran, wissend, dass ich von einer größeren Kraft getragen werde. Die Energie der voll Michigan, und ich bin bereit, ihr Gewinn anzunehmen, Selbstvertrauen starken. Ich bin kraftvoll. Ich bin fähig. Ich bin würdig all meiner Traum, die ich in meinem Herzen trage. Mein Ziel ist ein strahlendes Licht, das in allem, was ich Tuesday, hell liegt. Ich glaube in mein Fähigkeit, zu erschaffen, zu heilen und mein Leben zu verändern. Jeder Gedanke, den ich denke, jedes Wort, das ich spreche, ist durchdrungen von der Kraft meines göttlichen Wesens. Ich bin unaufhaltsam und tritt mutig in meinen Sinn, ich lasse alle Zweifel los, die Michigan zurückgehalten haben.
Sie sind Schatten, flüchtig und machtlos angesichts meiner inneren stark. Ich bin genig, genau so, wie ich bin. Mein Wort ist unermesslich, und ich in dem ich. In jedem Moment voll present bin. Ich vertrau darauf, Herausforderungen zu meistern, aus Rückschlägen zu lernen und jeds mal starker aufzusehen, ich bin Skopfer meiner Realität. Mein Gedenken für mein Welt, und ich will, Michigan auf Möglichkeiten, Wachstum und Liebe. Zu konzentrieren. Ich bin sicher in meinem Weg, wissend, dass jeder Schritt vom Universum geführt wird. Ich verdiene Erfolg, Freude und Voll, und ich bin sprich dies Signungen jetzt. Mein Selbstvertrauen ist unerschütterlich, und ich strahl Zuversicht in allem aus, was ich Tuesday ###Angst und Begrenzungen loslassen ich lasse Angst los, denn es hat kein Macht über Michigan ich lasse Sorgen, Zweifel und Mangel los, die sich wie Wolken in einem klaren Himmel auflösen. Ich bin frei von der Last einschränkender Überzeugungen. Ich übergebe Michigan dem Fluss des Universums und vertrau darauf, dass alles in vollkommener Harmonie geschieht. Mein Herz ist leicht, mein Geist ist klar, und mein Seele ist frei. Zu lüchten, ich vergebe mir für Momente des Selbstzweifels. Ich lasse den Drang nach Perfektion los und nehme mein Reis mit Sanftmuten. Jeder Fehler ist ein Lektion, jede Herausforderung ein Geschenk. Ich werde nicht von meiner Vergangenheit definiert, sondern durch mein Jetzt gestärkt. Ich will mit voranzugehen, wissend, dass das Universum Michigan stets zu meinem höchsten Wohl führt, ich bin frei, mein wahres Selbst zu sein. Ich lasse die Erwartungen anderer los und meinen einzigartigen Weg. Das Universum unterstützt meine Authentizität, und ich lucht hell, während ich annehme, ich bin. Ich bin befreit von Angst und tritt mit einem Herzen voller Glauben. Und Möglichkeiten in diesen Tag, voll und Erfolg manifestieren ich bin ein Magnet für voll. Wohlstand fließt auf unzählige Weisen zu mir, durch Gelegenheiten, Beziehungen und unerwartet Signungen. Ich bin offen, die Reichtümer des Universums zu empfangen, wissend, dass ich all seiner gebenwürdig bin. Mein Leben spiegelt mein positiven Gedenken wider, und ich erschaffe voll mit jeder Absicht, die ich setze, sprech ich Erfolg. In meinen Tag. Jede Handlung, die ich unternehme, ist auf mein Ziel und Traum ausgerichtet. Ich sehe Menschen und Umstanden, die mein Wachstum fordern. Das Universum arbeitet darin, mein Visionen zum Leben zu erwecken, und ich gehe mit Klarheit und Sinn voran. Erfolg ist mein Geburtsrecht, und ich bin sprich in Jetzt, ich bin ein Mitschöpfer mit dem Universum. Mein Traum sind kein fernen Wünsche, sondern Realitäten, die in diesem Moment Gestalt nehmen. Ich vertrau dem Prozess, wissend, dass jeder Schritt Michigan meinen Wünschen nahebringt. Ich bin geduldig, beharrlich und kraftvoll. Voll ist mein niederlicher Zustand, und ich lieb in ihrem Fluss, in ihr Ruhe pflegen ich bin ein lucht für der Ruhe. Mein Herz ist ein Zufluchtsort, ruhig und beständig inmitten der Wellen des Lebens. Ich will, Michigan in Liebe, Dankbarkeit. Und Achtsamkeit zu verankern. Egal, was der Tag bringt, ich trage Frieden in mir und Strahl in auf die Menschen. Michigan hierum aus. Mein Präsenz ist ein Geschenk, und ich teile es mit der Welt, ich atme Ruhe und lasse Spannungen los. Mein Körper ist entspannt, mein Geist ist still, und mein Seele ist in Frieden. Ich bin im gegenwärtigen Moment verwurzelt, voll lebendig. Für seine Schönheit. Ich lasse den Drang, alles kontrollieren zu müssen, los und vertrau auf den göttlichen Fluss des Lebens. Frieden ist mein Fundament, und darauf baue ich meinen Tag, ich bin sanft zu mir selbst. Ich mein Bedürfnis, mein Gefühle und mein Reis. Ich will, auf Herausforderungen mit Anmut und Mitgefühl zu reagieren. Mein innerer Fried ist unerschütterlich, ein stets Licht, das Michigan durch jeden Moment führt. Ich bin im Einklang mit dem Universum und gehe mit Gelassenheit und stark durch diesen Tag, ###.
In den Triumph treten Hut Beanspruch ich den Triumph über meinen Tag. Ich bin der Architekt meiner Realität, und ich baue sie mit Absicht, Liebe und Kraft. Jedes Wort, das ich spreche, jede Entscheidung, die ich treffe, ist ein Schritt hin. Zu meinem höchsten Potenzial. Ich werde vom Universum geführt, von seiner unendlichen Weisheit getragen und von meinem Inneren Licht gestärkt, ich bin unaufhaltsam. Herausforderungen sind Chancen zum Wachsen, und ich begegne ihnen mit und Klarheit. Ich vertraue auf meine Fähigkeit, einen Tag voller Freude, Erfolg und Verbindung zu schaffen. Das Universum ist mein Partner, und gemeinsam erschaffen wir Wunder. Ich bin bereit zu leuchten, zu lieben und zu triumphieren, ich bin ein Kraft der Guten in der Welt. Mein Taten wirken nach außen, berühren Leben mit Freundlichkeit und Inspiration. Ich will präsent zu sein, mit Sinn zu leben und mein göttliche Berufung zu ehren. Hutgehe ich im Triumph, wissend, dass ich genau dort bin, wo ich sein soll, abschließender Segenwarend ich in diesen Tag träge ich die Energie von Dankbarkeit, voll und unerschütterlichem Glauben. Ich bin im Einklang mit der unendlichen Liebe und Weisheit des Universums. Mein Herz ist offen, mein Geist ist klar, und mein Seele ist bereit zu leuchten. Danke, Universum, das du Michigan first. Entfache ich meinen Tag mit Sinn, Kraft und Triumph. So sei es.